Алагир ӕмӕ Беслӕны арӕзт ӕрцыд сыгъдӕгдзинады ӕппӕтуӕрӕсеон акци. Йӕ саразыныл бакуыстой Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты фӕсивӕд, ӕрдзон ӕвӕрӕнты ӕмӕ экологийы министрады кусджытӕ, ӕппӕтуӕрӕсеон ӕрдзхъахъхъӕнынады уӕнгтӕ, бархионтӕ ӕмӕ студенттӕ. Ӕдӕппӕтӕй акцийы архайдта 100 адӕймаджы. Бафснайдтой Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты интерактивон бырондӕтты картӕмӕ кӕй бахастой, уыдонӕй 10 объекты. Ӕдӕппӕтӕй та адӕмон фронты регионалон картӕ. Картӕ свалок Стъӕлфруйы 48 объекты ис. Фронты архайджытӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй улӕфӕн бонты ахӕм ӕфснайӕн акцитӕ арӕхдӕр араздзысты. Ацы хабар махӕн Ирыстонӕн у тынг ӕвзӕрдзинад. Уый тыххӕй ма адӕм цӕуынц ӕмӕ кӕм баулӕфынц, уым акалынц сӕ бырӕттӕ, фснайгӕ нӕ кӕнынц, стӕй ма дзы ахӕм хъуыддӕгтӕ ис, ӕмӕ мӕнӕ ам куы акӕсӕм, ацы зӕххытӕ кӕйдӕрты сты. Чидӕр сӕ балхӕдта ӕви сӕ рӕстӕгмӕ райста, фӕлӕ дзы фснайгӕ нӕ кӕнынц, аразгӕ дзы ницы кӕнынц, фснайгӕ нӕ кӕнынц. Мӕнӕ ууыл дӕр ис стыр фарстатӕ хицауадмӕ, цӕмӕ у афтӕ, кӕд мӕ адӕймагӕй райста ӕмӕ балхӕдта, уӕд ӕм хъуамӕ зилгӕ дӕр кӕна, ӕфснайа йӕ, ӕмӕ йӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ рӕсугъдӕй дара. Фӕсивӕдӕн та бузныг, ӕрлӕууыдысты нӕ уӕлхъус ӕмӕ иумӕйагӕй кусӕм, фснайӕм нӕ Ирыстон, нӕ Цӕгат хуыздӕр кӕнӕм.